Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anparta Korkanthi Constituency MAC Raju Tisso longle along keche aso atum beha amen pen kedo bor-iji aphan kabor-i. Pirthe monit nangkechan kejar ahut longle phelang kacheraikom kenangsot. Methang Karbi akhei angbong ta longle kave ajok ingnam kaparu, ingnam raikom alongle keparlo ajo aja dothip tanglo. Bangso apor ahut non malom Karbi Anglong setame penang an keche kebe aso atum beha bepar amen pen Karbi Anglong arlo nangkelut aphi ong nangbat ong asonsi thekpon longlo. Bangso avarsai keme kacho-enji aphan ilitum Karbi akhei kilu kilom kedukdet arat pu mathasi tangka suri suri paklanglote longle setame Karbi Anglong ke longdamji pu avarsai keme kecho-enpon asonthotsi patumi niphai 16 Nomati constituency keparlo Den arong lelechot tovar krongphli ari Den Terang arong adunghet Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anparta Korkanthi constituency MAC Raju Tisso alongle along setame longle hemphu aphan parjuje pin pen komatne banghini abangphusi bangso longle along kepekpon pusi beha klembang Mohasudul Islam pen than pachinipon. Bangso asai angdeng kedengpon Karbi akhei angbong kaike akeduk kesung angbong along karjapdun kluk amoi arbung mate Karbi Lo Charli Asong KSA Ajoy Rongchehon lapen arisangho atum pen damsi bangso adim along pen pini angbong cheterekponji aphan sodak pen than pachinipon. Tangte beha amen pen kevang akeche kebe aso lapen ilitum asong japo atum kaningje alam le arjupon sene. মানে ধৰক এইটো এতিয়া আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ মাটি হয়, মানে একজনে কৈছিলে মানে কিহৰ কাৰণে ধৰিছিলো। আহিবলগীয়া হৈছে আমাৰ, আপোনালোক সংগঠনে? মানে মই সোধা নোসোধাকৈ ছাৰক মানে ইয়াতে বাঁহ পেলাই আছিলো। আৰু কিবা থকা কিবা ঘৰ বনাইছিলো। Without information দি কিনে আপোনালোকে ইয়াত মাটিটো দখল কৰিব নাই, বিচাৰিছে? দখল নহয়, মানে কাম কৰিবলৈ আৰু, মানে ভাড়া চিষ্টেম ৰাখিবলৈ আৰু, এইটো আৰু। কথাটো পতা নাই তেওঁলোকে? মানে কথা মানে, একজনক পাতিছিলো, মানে ছাৰৰ লগত পতা নাই আৰু। ছাৰৰ লগত পতা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোক আহিছে মোৰ একজন মানে কোন, কাৰ লগত কথা পাতিছে আপুনি? এই দুইজন আছে, নামটো কি নাম আছিলে মই, আচ্ছা, নামটো পিছত ক'ম। তাৰ মাটি বুলি কৈছে না? নাই, তাৰ মাটি কোৱা নাই, মানে ছাৰৰ লগত কথা পাতি, মানে আমাক মানে ভাড়া চিষ্টেমত দিব। ভাড়া চিষ্টেমত দিব আৰু মান্থলি চিষ্টেমত আৰু। পিছত আপোনালোকৰ ছাৰ আহিছে, মানে আপোনালোকে মোক বুজাই কৈছে আৰু মানে ইয়াত কৰিব নালাগে, ছাৰে মানা কৰিছে। সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ মই কথা মানি মই এইটো পূৰা, দুইদিনমান লাগিব। বাটো ধৰক আজি আৰু কালি শেষ হ'ব, ঘৰটো এতিয়া ভাঙি দিলোঁ। আৰু ইয়াতে মানে ছাৰৰ ইয়াত নকৰোঁ আৰু, মানে ছাৰৰ পাৰ্মিশ্যন নাই আৰু। আৰু মোৰো ভুল হৈছে আৰু, মানে মাজৰ মানুহৰ কথা শুনিব নালাগিছিল মোৰ। ভুল হৈ গ'ল এইটো। কি কৰিম আৰু, মই আৰু ছাৰো ডাঙৰ মানুহ, ছাৰৰ ওচৰত যাব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে মোৰো ছাৰৰ ওচৰত মানে ভুল হৈ গ'ল আৰু, ছাৰৰ মাটিত নোসোধা নোপোচাকৈ মই বাঁহ পেলাই দিছোঁ। সেইকাৰণে ময়ো এনে এতিয়া কি কৰিম আৰু, মাজৰ মানুহে মোক অলপ হৈ গ'ল আৰু এইটো মিষ্টেক। এনেকুৱা ভুল আৰু মই আগন্তুক দিনত নকৰোঁ আৰু। আপোনাৰ নাম কি? Alongle ahemphu labangke itum Karbi lo mate itum council along chairman pusi itum chiniponlo, lasi alangli pen chingki kepin pensi pini ladak chek abeha bepar abangke daksi stock bon mate hem kekim lapuson ta theklonglo. Amatsi netum KSA pen tame nangpachinilo, itum pherangke atum pen jokja itum chingki chingvaisi pini ladak abangke vangsi ahok lam chinisi ahok lam chini-et pen arjulong-et pen abangke pini netum dak abangke ahem tame priponlo lapen dak kedo-an tame pini angbongsi dak abangke chetrekpon lam nangpo pusi netum abangke alanglitum aphan thanponlo. Si labangso beha bepar klem ke labangke netum kachini ateng ke mate alangli nangchethan ateng ke lake itum Doboka pensi vangpo, Doboka ahem labangke Mohijudul Islam pu lasonsi amonit amen lo. Si labangke netum ahin pen tame lake chedondelo, lake longle kepekji pu abangke KSA atum abangke Karbi akhei aphansi karjaplo apotsi jasemet pet longle phelang abangsi itum aphan aron re pen nangkedothipji pu abangke netum ahin pen ta chedondunde, laso ajoinesi netum ta ning kipung pensi pini vanglo, vang pen abangke dak ke pakhali aphansi netum abangke pini pen abangke apor abangke mane kepakhali aphansi hukum pidetlo. Lasi alanglitum hem ta chipri bomlo. Si ladak abangke dak hopta bak dolo pusi netum aphan arjulonglo. Lasi laso alongle along abangke pini arni an ta Karbi atum abangke chikaisi midu ta longlelang lapen dak dono isto laso chek abeha bepar klemvoi puta ahemphu atum pen hukum ta pilongle. Lasi lahai hui pilongle apotsi netum ahin tame labangke alangli atum aphan cheklemvek atum aphan abangke so dak pen pinremsi netum alangtum aphan abangke dak pen masi arplung. arplungpinlo. Lasi non neli isi abangke pu-ithu abangke je itum non ason lason beha bepar amen pen Karbi atum tame jasemet pet itum bangke itum aphan longle phelang abangke pekpedetsi keme pusi neli ahin pen pachinipo. Kopima pulo tangte itum dang jongsi longle batai si peklo pulo tangte bangke itum jasemet pen Muslim akhei atum ke lake pijo pijo pen alanglitum list pu amen pen sitame dochet dochetpo, mo non aphi abangke dohup titi lasonsi theklong. Itum Diphu along sitame theklonglo, Diphu Rongnihang along akung an sitame dak Muslim atum pini arni dopik hadak, Karbi atum alongle lata list pu amen pen chetokpo, pini halatum abangke ahem kecheng abang don hem chekimpo pen chehangchet chehangchetpo, pini abangke dak ke suri suri, pharo pharo amonit si dokok ti. Lasi lason itum dak ta jasemet pet kachere me-ikji aphan abangke itum beha bepar keklem amen pen tame itum dak lang charidun nangji pusi neli ahin pen pu-i. Je kalili kalanglang itum kaprek ma longle haihui abang pitap nangne, lalo pulo tangte itum akhei tame kopilo mo non aphi sungsedet nangji aphan abangke itum non pensi kachere me-ik dun nang. Lasi netum ahin pen tame pini dak pherangke lapen itum song KSA asong pen vangsi dak abangke pini netum abangke alangtum aphan ke tharli philo, arplung philo, labang itum isi Karbi atum ta ning karonglo, itum ning isivet do ajoine si pini pherangke pen chenglo, itum song do-an pen chenglok abangsi alangtum aphan dak abangke itum abangke arplung longlo. Lasi KSA pen chunini abangke Karbi Anglong along atin do-an pen sitame, atok ano do-an sitame itum bangke aphan longle kepek abangke kheti amen pen o, beha bepar kepek amen pen o, labangke itum pipedet si akeme ma pusi neli ahin pen ke pulo. Lasi kaike tame laso apot abangke itum cherok tok nangji, batai si kepilote itum kachelong abang sungkrung asonsi mande, pini ta dak alangtum abangke dam ingtungte pin asonsi theklong dak. Sitame itum abangke pilo ningpung ningkang chepaklangsi alangtum aphan abang pilo ingsamjin abangke padamlo. Si pini abangke itum dak angton chelang pen dak abangke damlo, non gari hum dolang la thapbomlo, la thaplo pulote dak abangke totally si pini angbong ke khali lapo, hem ta non chipri laplo, laso tanglo putangte dak ke penap pen jongsi alangtum vanthudet dokoklo putangte labangke itum la-an sose si alangtum aphan abangke step abangke angsong an tame itum dengpon nangkokpo. Lalo.